Kiambute keno nkangwa kongo dentotela. Awe kaka luna mavimpi. Mono mpeko waku. Ngina mavimpi muna luzolo lwamfu monzambi. Awe kako yeno koko. Ngizi didi akampasi voto mokene na kaka mamundi ingeto ya kikongo. Ndinga kudivuila ndinga nkuluzeto kiaku. Kiangani kiaku mbuta kina mvudi mbuta. Ngizi di mpasi voya moke na impangizeto. Za kento. Yovo pangizeto mpeza wana makala. Ndinga luta yogwe. Ndinga ya muntu kikilu navu wayoya kikilu ngina. Kanti, vodi ambudina vova kaka tukala vova. Ngizi vovele di ambudita didivo guta. Tufute gutanga, ingeta. Kanti itu, muna tukwenda utidingi. Ekinga na kiteo kanga vo talo maza, tale mfumfu. Kewa unako? Talo maza, tale mfumfu. Kadivo maza masaki di mfumfu ike, lufu identeba. Vo maza mpe make mfumfu ingo mene fuku muna nkati kwa nzungu. Lukumini diaka engolo ya saka. Idina vo talo maza, tala mfumfu. Oye tokikilu, wantu tunavo tuasukami kwetu. Ketumvua mako, tuasukami. Tuazologuta. Iwo kwa nikikilu, tufute gutanga. Kanti itu, tukwenda utingi. Tufete talanga vo. Ezingu kia miwe kita diatila. Enti ngita zingila. Awe yinina. Enti yai. Inakumvana. Oko muna lusa antulu luawane. Awe ye zingu kiame unangita kionatina. Ngina kwa mikiki luvana ndenditela saa kuba vumbuidi vumfuidi idie. Kadi owantu hankaka. Benavo. Kinavo ofulu muna kwetu. Ke kukalanga vamoko mamuntu ko vamoko manzambi kwa ni ke kalanga ofulu muna kwa muntu. Ndonga wantu dituini navo tuakinu ntete fulu muna. Kanti utalangu kwa zingu kia muntu kikilu otadidi zingu kia muntu mfuidi dionkenda. Kanti muntu ndo awina mpe owantanka kabena kufuile nkenda yani mosi kutuke kudifuilanga nkenda ko. Guta koncho kwa mvu yani muvumo. Koncho kwa mvu yani muvumo. Umtadiri mvovese kikilo mpangiame. Sila kwa nyuo. Bata tukala sebena. Baya kala bena. Sila kwa nyuo. Yani vo katungongo ame. Mfete guta. Kadio guto kwaku. Uwana. Ibekuza kutuzike mbazi. Omwana kuza kuzika mbazi. Uwana nge utaguta kaka. Kuze kutukovo. Kweyo bakile mpata wabatangisila. Bakotela muna nzwankanda benda longoka. Batanga bakumavo wantu mbazi. Kuze kutuko. Kia dia kutuvo kia nuwa na futukila. Umakanda mankaka kikilu mekalanga vo uno wana kete kaka bedia. Yetu ambuta. Ketu dia kodia mnanki madia kama lungako. Wawotu kwenda utingi. Tufete guta. Kanti vo mwene vo zingu kia mbole kese kina. Utidi ngola ku. Osidi kwa nufofo. Etandu keto kia kike kinadi akangase etandu kia ngudise etoko. Kina batu utanga. Ezingu kakakala kwa nika. Kabakala kwa uyenzimbu za saka ko. Kabakala kwa umvuama ko. Kanti zingu mpeke kakala. Mpasi kikilu kongase uunwe kiaki.
mukuanga mukiana batusansila kanti ezingu kekyakala mpasi kikilu mpile yaiko ubuno kyaki byaonsono byasumba byaonsono ntalukutu sebila otandu kyakina mpe yangu dizetu batuuta taunzanka yani guta kaka nani kuntangisila wana mpangyani yovo nlekyani ayakala kadi munatandu kyakinankaka bakala ntete ngindu zaki bubu bakala za uvo ongudya nkazi osanto wana ni nkazi owana ni kabembola owana ni ngudya wankazi mpeka basanta dyamudyanki ongudya owana nkazi ikanda dyako ngudi za nkazi za hingi zatangisa owana nkazi wakanchi to muntu ungeto yayi koncho muntu kadinatine zitu kiandi koncho muntu kasanto wanandi ketuvo vingi kaka kovo nzambi kakozeye wo ngemmosikikilo ezingu kyako tomakyo fimpa tomakyo tadilavo ezingu kyame weikita diatila weikinina wuti ngola kuntatu akutela mako akukako vovo tela minu utatungununa ntete zingu kyako weikinina kesakovo nge wawutanga kaka mpangi ako kalanga kunchiza kinjenja mpangi ako kalanga yenjimbu yani kako tadilanga owo koncho muntu nezitu kyani yidinavo otugutanga tutalanga koncho muntu kafimpa ngezingu kyani votala mfumfu talomaza yo kikilu vonkatu dodo kolodo utakaka nzambe ozekwani webe santsukila ditumwenanga vowana yingi kunazunga kia Afrika bamana dikwa eloki mukuma kia nzala kia ntsatu kadi kuna nzoa ukebena bediako omaza mati kutuma matia kako mama musioka munabaka mpasi wake muna kwani mfina ngani utadiani meso tununu kinakebokelo ozengwele ndamba munkati iloki obadikili omwana mukuma kia kondwa idinavo tukalanga yengangu tuutila munangangu ketuuti kaka kiutiko luto masala yoyo